كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хаттар дара, я урокехь дийцина долу сийлахьчу АллахӀ Дала Адам шен сифтехь кхоьллина аьлла хьадис муха кхета веза цунах аьлла. «ليس كمثله شيء» ца боху АллахӀ Дала Къуръан чохь, шех тара цхьа а хӀума дац ца боху АллахӀ Дала. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا الأمين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. И хьадис а дуьххьара АллахӀан сифаташ дуьйцу хьадис ду иза. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь, Ӏеламнаха аьлча хӀун ду, бидӀат охӀлунний, ахӀлу суннатаний юкъахь къовсам баьлла хьадис ду иза. АхӀлу сунна вал джамаӀа хьалха хилла долу кхаа бӀе шарахь, цунна оцу хьадисах кхетам муха хилла, юха и кхо бӀе шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, и ашӀарийча уьш, и сифаташ кегош болу нах юкъабевллачул тӀаьхьа, цара цунах таъвилаш дина оцу хьадисан. Иза къобал деш дац цара. Цара цигахь дуьйцуш долу сурат, сийлахь волчу АллахӀ Дала Адама, Адами сифтехь кхоьллина боху цара. То есть Адамина юхадоьрзуш ду боху и сурат. Цигахь дуьйцуш долу сурат боху, сифат боху ду нохчийн маттахь аьлча. Ӏарбу маттахь сурат олу цунах, сурат куц ду-кх иза. Куц ду иза, и сущность ю иза. ТӀаккха и сифат ду иза. Цхьана хӀуманна сифат ду иза. Сурат олу цунах. ТӀаккха и дош мича юхадоьрзуш ду аьлла, иза царна юкъахь къовсам баьлла. Амма хьалха хилла болу Ӏеламнаха, Бухари чохь деана ду иза, Муслим чохь деана ду и хьадис, имам Ахьмад цара а дийцина иза. ТӀаккха имам Ахьмадан кӀант ши Ӏабдуллах ши суннат чохь далийна и хьадис, массара а къобалдеш, «أمروها كما جاءت» бохуш долу хьадис юкъахь далийна ду цара иза. АллахӀан сифаташ дуьйцуш долу хьадисаш цара къобалдо, цаьрца ийман дуьллу, уьш хьан ма-даррехьа а оьцу, уьш кега а ца до, кайфият ца юьйцу цара. Муха ду и? АллахӀан юьхь муха ю, АллахӀан куьг муха ду, АллахӀан сурат муха ду, ца дуьйцу цара иза. ТӀаккха АллахӀ Дала ца делла цунах вайна Ӏилма. АллахӀ Дала «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير» аьлла, шех тера цхьа а хӀума а дац шуна, амма ша хезаш ву шуна, гуш ву шуна. И цундела хӀокху хьадисах лаьцна аьлча, ира Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, иза Абу ХӀурайрас далийна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Адама шен сурат тӀехь кхоьллина ву шуна аьлла, шен сипат тӀехь кхоьллина ву шуна аьлла. ТӀаккха и кхузахь бохург ду, ша санна ву бохург дац иза. Цунах буквально кхета дезаш дац. ХӀинца мел долу хӀума шен санна ду бохург дац иза. Вай хӀинца, иншааллахӀ, хьадаста хьовсур ду иза, масалан, АллахӀ Дала шен бӀаьргаш ду боху, шен куьгаш ду боху, шен юьхь ю боху. ТӀаккха и, масалан, АллахӀ ша хезаш ву боху, ша гуш ву боху, тӀаккха ша къамел деш ву боху. ТӀаккха и сифаташ, АллахӀан сифаташ ду, хӀинца, масалан, АллахӀ гуш ву, вай а гуш ду, АллахӀан бӀаьргаш ду, вай а бӀаьргаш ду, амма вай цхьатера ду бохург ма дац иза. АллахӀи чохь бӀаьргаш цхьатера цхьанний дан а дац, я хир а дац, я хилла а дац. ТӀаккха АллахӀ шен ворхӀалгӀа стигална тӀехь волушшехь, цунна оха дуьнен тӀехь мел дуьйцуш долу хӀума гуш ду. ТӀаккха вайна билгал долу, вай цӀер тӀехь вай совпадать до цу хӀуманца, масалан, АллахӀан бӀаьргаш ду, вай бӀаьргаш ду. Но АллахӀан бӀаьргаш вай санна ду бохург дац иза. ЦӀе ю цигахь совпадать еш, ша сущность совпадать еш яц, сущность цхьанна хӀуманах тера яц АллахӀан. И цундела яра иштта оцу сифатех сифат ду иза. ТӀаккха АллахӀан сурат дуй, АллахӀан сурат ду аьлла Ӏеламнаха. Цуьнан сифат дуй, цуьнан сифат ду аьлла, цуьнан муха ду ца хаьа вайна иза. ТӀаккха и АллахӀ Дала Адам шен сурат тӀехь кхоьллина бохург хӀун ду? ТӀаккха Адамин, масалан, куьг ду, ког бу, юьхь ю, бӀаьрг бу. ТӀаккха цхьадолу сифаташ АллахӀ Дала шен хьахдина долу сифатех цунна а догӀуш ду и сифаташ. Амма цунах тера ду бохург дац иза. То есть цуьнан сифаташ АллахӀан сифатех тера ду бохург дац иза. ТӀаккха АллахӀан куьг санна цуьнан куьг ду бохург дац иза. АллахӀан ког санна цуьнан ког бу бохург дац. АллахӀан юьхь санна цуьнан юьхь ю бохург дац иза. ТӀаккха цунах буквально кхета дезаш дац. И цӀер тӀехь совпадать деш ду и хӀума. Амма ша сущность кхечу агӀор ю цуьнан. АллахӀан, ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа хӀума дац. АллахӀ Дала ша кхоьллина долу халкъах цунах тера цхьа хӀума дац. Иза АллахӀ Дала билгалдаьккхина. Цундела буквально кхета везаш вац кху хьадисах. ТӀаккха Муслим чохь деана и хьадис, шаьш леттачу хенахь бусалба вешин юьхь, ой, бусалба сагана юьхь тӀе хӀума ма толийша, бакъволу АллахӀ Дала Адама кхуллучу хенахь шен сурат тӀехь кхоьллина шуна аьлла. ТӀаккха яра юха Ибн Аби Ӏасимса шен суннат чохь далийна, иза Ибн Ӏумарга, радияллаху Ӏанху, ну, кхузахь хьахдинарг муха ду, АллахӀ Дала Адама сурату Ар-Рахьмани сурат тӀехь кхоьллина шуна аьлла, иштта деана, АллахӀан цӀе алош деана цигахь. АллахӀ Дала шен сипат тӀехь кхоьллина шуна иза аьлла деана. ТӀаккха Ӏеламнаха Ибн Таймис дийцина яра дукха. ТӀаккха я хьадис долуш ду, хьадис долуш ду, бух болуш ду, шеко а йоцуш, Ӏакъидат хьокъехь деана долу хьадисех хьадис ду. ТӀаккха ша сурат бохуш долу хӀума сифат эр ду-кх вай цунах, я сущность эр ду-кх вай цунах, я куц эр ду-кх вай цунах. И АллахӀан куц долуш ду, цу тӀехь шеко яц. АллахӀан сифат долуш ду, цу тӀехь шеко яц. АллахӀан сурат долуш ду, цу тӀехь шеко яц. Иза АллахӀан сифатех сифат ду иза. Вай цунах хьадеана, АллахӀан хьокъехь сифатех хьадеана долу дешнашех дош ду иза. ТӀаккха Тирмизи чохь Делан Элчано, Ибн Ӏаббасигара деана долу хьадисгахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ шена гӀенахь гира шена аьлла. АллахӀ гӀенахь гира шена, чӀогӀа хаза сифат долуш вара иза аьлла. ЧӀогӀа хаза сифат, чӀогӀа хаза куц долуш. Именно окху хьадисгахь деана долу дош хӀун дош ду, фи ахьсани сура аьлла деана цигахь. ЧӀогӀа хаза сифат долуш вара иза аьлла. ТӀаккха шеца къамел дира цо, ша цуьнга жоп делира аьлла, хьадис ду кхин деана. ТӀаккха иштта къематдийнахь шафаӀат дуьйцуш долу цхьа деха хьадис ду-кх Бухари, Муслим чохь. Эцу меттехь, фаяътихимул джаббар, сийлахь волу АллахӀ хьавогӀур ву царна фи суратин гӀайри суратихи, хьалха царна гина волу куцехь ца вогӀуш, вогӀур ву царна иза аьлла. Иштта кхузахь а деана и сура аьлла долу дош. Иза вай хӀун ала гӀерташ ду, и сура бохуш долу дош АллахӀан хьокъехь деана хилар хьадисашкахь. Иза цхьаъ доцург дуккха хьадисаш ду уьш. ТӀаккха Ибн Таймийас олу иза, и ша сурат олуш долу дош хьадисашкахь деана ду, иза АллахӀан сифатех а, цӀерашех а долуш долу хьадисех хьадис ду. ТӀаккха цигахь, и, масалан, Ибн Таймийас олу иза, цхьадолу хӀума, АллахӀа кхоьллина долу халкъ, церан йолуш йолу цӀе йогӀуш хила мега АллахӀан сифаташна, амма ша хьакъикъата, то есть ша сущность вообще кхин агӀор ю. Масалан, Ӏалим. Цхьаволу саг Ӏалим хила мега, Ӏилма долуш хила мега, амма АллахӀу Ӏалим. Ал-Ӏалим, массо а Ӏилма долуш ву АллахӀ. ТӀаккха окху Ӏелим саги Ӏилми, АллахӀан Ӏилми цхьатера ду бохург ма дац, окхуьнгахь цхьа дакъа ду оцу Ӏилман, амма АллахӀигахь мел долу Ӏилма ду. Иштта муьлхха сифат. Окхуьнгахь бӀаьрселла ду, хезаш ву, куьг ду, ког бу, амма кхунна дерг дӀадер долуш, гӀийла долуш, велла дӀавер волуш, и мел дерг дӀахедар долуш сифаташ ду окхунна дерш, адамийн дерш. Амма АллахӀан дерш цӀа дӀадер доцуш, АллахӀца массо а хилла а долуш, хир долуш долу сифаташ ду. И цундела уьш цхьанна агӀора цхьатера хуьлуш дац уьш. ТӀаккха иштта окху хьадисана Ӏелимнаха Ибн Ӏусайминс, Ибн Баз дуьйцу хьадис, тӀаккха Ибн Къутайбас дийцина и хьадис. ТӀаккха и сурат аьлла боху цхьаболу нах чӀогӀа цецбовла олу. Ибн Къутайбас олу иза. Иза хьадискахь деана ду сурат аьлча, ма чӀогӀа цецбевллаш ву АллахӀ Дала Адам шен сурат тӀехь кхоьллина аьлла. Ма чӀогӀа цецбевллаш ву АллахӀ Дала шен куьгаш ду ца баха, АллахӀ Дала шен пӀелгаш ду ца баха, АллахӀ Дала шен бӀаьргаш ду ца баха. Царел цецвала хӀума ду иза аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь, Делан Элчан суннатгахь хьадеанчунна, вай цунах ийман диллина ду, вай цунах тешаш ду, вай иза кегош дац аьлла, Ибн Къутайбаса, СаӀид ибн Къутайбас олу иза. И цундела и Ӏелимнаха, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏелимнаха, иштта кхетта цу хьадисаха, и сурата Адама АллахӀ Дала шен сурат тӀехь кхоьллина ву аьлла, и хӀун бохург ду, цхьадолу хӀуманаш Адамигахь йолуш йолу цӀераш АллахӀигахь ю, амма иза цхьатера ю бохург дац иза. Иза ког берг, куьг дерг, бӀаьрг берг, пӀелг берг, юьхь ерг, уьш АллахӀ Дала билгалдаьхна сифаташ ду-кх уьш шен сифаташах. Уьш Адамигахь ду, но уьш цхьатера ду бохург дац иза. И цӀерашкахь цхьатера ду уьш, амма хьакъикъатгахьа, то есть шен сущностигахьа, цхьатера дац уьш, хила йиш йолуш дац уьш, «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير» аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала, цунах тера цхьа хӀума дац, амма АллахӀ ша хезаш ву, гуш ву. والحمد لله رب العالمين.